Okej. Raz, dwa. Halo. Witam pięknie na 37. trefie Durś. My rychtujemy takie śląskie cztwortki bez każdy miesiąc od września. Ja się mianuję Krzysztof Szweda i jestem wiceprezesem tej skupiny. I dzisiaj mamy dwóch moderatorów, którzy są kamratami naszej skupiny. Dr Sebastian Busioł oraz Marcin Peters. Witamy. A naszym gościem jest też kamrat Durś, wiceprezydent Rybnika, Piotr Masłowski. Witamy. I już dziękuję. Oddaję mikrofon. Jedziemy Durś. Witamy wszystkich na, tak jak prezes powiedział, na 37. spotkaniu naszym z cyklu Śląskie Czwartki. Tak jak powiedział Krzysztof, naszym gościem jest wiceprezydent Rybnika, pan Piotr Masłowski. No i opowiada nam coś o nas, o Ślązakach, czy angażujemy się społecznie, jak to wygląda. My tu są z Sebastianem po to przede wszystkim, żeby nie przeszkadzać panu prezydentowi. Prosimy. Silna ochrona. Ja wam dziękuję, żeście przyszli. Tym, co to oglądają, też dziękuję, że macie czas, żeby mnie posłuchać. Będę godał tak, jak poradza najlepiej. Nie poradza pisać. Dyktant śląski próbował pisać i to była gańba. Normalnie co z tego wyszło, ale godać myślę, że poradza. No w mamy godali po prostu i takim swoim domowym językiem pokludza to spotkanie. Ten tref. To jest tak, nie mam slajdów zrobionych. Jak mnie zaprosili na to spotkanie i dziękuję Dursiowi, że mnie zaprosili, to że miał takie wyobrażenie, że sobie piękne obrazki zrobię, muzyka poleci, tak jak kiedyś był na trefie z doktorem Jackiem Kulikiem, to ma zawsze fajna muzyka podłożona i pięknie o tym Śląsku opowiadał, no ale niestety czasu mało i mi się tego nie udało zrobić. To też jest richtig ciekawy wątek, że jak się tak zastanawiał, to nie ma takiego wątku muzycznego, co by się ze Śląskiem mi jednoznacznie kojarzył. Jak nie jakieś pieśniczki ludowe, bo to by mogła być jakoś poszła Karolinka do Gogolina czy do Bohumina, ale to nic mi takiego nie przyszło na myśl, co by mogło być z filmu. Mam gadać o aktywności obywatelskiej, ale będę opowiadał głównie o siebie. To znaczy nie, że z nim jest jakiś bohater czy coś w tym stylu, ale myślę, że ta historia to będzie taki żdżadło trochę, żeby się temu przyjrzeć. Co ci się trafiło? Dokładnie, co mi się trafiło i czy te nasze losy, żywoty są podobne i co ta śląskość tak richtig znaczy. Pierwsza rzecz, co chcę zanotował, to trzeba wytłumaczyć skąd taki śmieszny tytuł. Jego ani nie poradza powtórzyć. Nie wiem, czy on tu jakaś wisi, czy nie. Kaj Ślązok działa jak gorol, elito ganiba. To się wzięło... Słomę, tłumaczy. To się wzięło z tego, że jak my zakładali Durś, bo jednym z ludzi, co ten Durś zakładali, nie był, że potem w tej skupinie jakoś tam fest aktywny, ale jest jednym z tych, co im zakładali, to Józef porwał, prezes, mi padł, że takich ludzi potrzebujemy. Bo ty, synku, masz śląskie poczucie, a działasz jak gorol. On tego nie pamiętał. Do dziś nie wiem, czy on mnie obraził, czy nie. Się zastanawiam nad tym cały czas, ale jakby mnie tak richtig obraził, bych to czuł, że to było coś takiego, to by mnie sam nie było. Ale potem my się zastanawiali, jak ten tref dzisiejszy nazwać. Wciąż jako śląskiej tupowatości, trochę prowokacyjnie, ale taki już tref był z Orlińskim. Niedawno mu się dziecko urodziło, to go pozdrawimy, bo ma małego bajtla i pewnie całkiem co innego na głowie. Bez to szukaliśmy innego tytułu i wracamy do tego, co mi tam kiedyś Józef opowiadał. Bez to też nie zacznę od dupowatości, ale nie chcę też gadać o statystyce, bo liczby i cyfry to mogą być nudne do Was i nie chcę o tym jakoś specjalnie dużo opowiadać, ale jedno taką krótką rzecz chcę powiedzieć. Richtig tak jest, że jak obejrzycie statystyki, to Ślązoki są mało aktywne w działalności gospodarczej i są mało aktywne w organizacjach pozarządowych.
w działalności społecznej. Myślę, że to nie jest kwestia Śląsk, nie Śląsk, bo jak podziwacie się do tej statystyki, to jest tak, że najgorsze wskaźniki mobytu, Jaszczębi, takie miasta, Ruda Śląska, Rybnik na szczęście nie. Takie miasta, kaj ciągle poza grubami, to praktycznie nie ma większego przemysłu, nie ma innego miejsca, żeby znaleźć robotę. I to jest dość typowe w całym kraju, w Polsce, bo podobnie jest na przykład w Płocku, kaj Petrochemia. I myślę, że to nie kwestia naszej aktywności własnej jako Ślązoków i tego, czy my poradzimy dbać o swoje interesy, czy nie, ale trochę to jest kwestia dominacji przemysłu, monokultury przemysłowej. Nie wiem, czy to jakoś po śląsku idzie powiedzieć. Chyba nie bardzo. Mono to jest po śląsku. Mono, Nabiera dodatkowe znaczenie. to jest dobre. Ale mi wątek. Ale ja się richtig boję, jako to będzie z oknami w przyszłości. Bo ja znam władzę Raciborza i oni są we strachu. Bo jest coraz mniej rzemieślników w Raciborzu, bo ludzie wolą iść do roboty, do eko-okien, niż prowadzić jakąś działalność u siebie. I jak my chcemy dbać o ten nasz heimat, o ta nasza mała ojczyzna, to ja myślę, że o tym też trzeba myśleć, że ta aktywność musi być rozmaita. To muszą być rozmaite aktywności gospodarcze, rozmaite skupiny, organizacje, bo wtedy my są mniej narażeni na zmiany i na to, co się dzieje na świecie poza nami. No ale nie miał że gadać o statystyce i zacznę od siebie. Nazywam się Masłowski. Śląskie nazwisko to na pewno nie ma. Nie nazywam się żaden Krajczok, Porwo, ani Durczuk, albo jakoś tak, żeby się to ze Śląskim kojarzyło. Masłowscy przyjechali do Rydultów, bo ja się wychował w Rydultowach w okresie między wojnami i to jest rodzina, co pochodziła z okolic Leszna. Najpierw robili na grubach w Essen, a potem przyjechali do Rydultów. Ale rodzina, jak to śląski losy, jest oczywiście całą pomatlaną, to znaczy moja babcia była hałacz z domu, była rychtyk z takiej śląskiej rodziny, ale propolskiej rodziny. Mój pradziadek hałacz był powstańcem i był takim powstańcem z poczucia i pierwszy tydzień, jak druga wojna wybuchła, to go wzięli do obozu do lagra i nie wrócił. Zginął w obozie w lagrze koncentracyjnym. Ze strony mamy, mama jest z domu Dragon. Demle, tam są prawie same śląskie nazwiska, ale żeby było śmiesznie, to moja Uma, prababcia, bo Uma używał w stosunku do prababci, a nie do babci, miała na nazwisko Sobański. I od nich też był z tych samych okolic, co Masłowscy. I to do dziś dnia się zastanawiam, jak to było, jak się to stało. Żaden mi tego nie opowiedział, jak to w tej rodzinnej historii było, ale jak sobie myślał o śląskiej, takiej rychtyk śląskiej babie, to sobie myślał o mojej umie. Kiedy chłop był Sobański, bo ona chodziła po chłopsku. Od niej łóżko to nie wyglądało tak jak dzisiaj łóżko, no na nim były takie pierziny, jak w tych, nie wiem czy znacie taki obrazek z Andersena z księżniczką na ziarku grobu. To był taki obrazek w tym starym wydaniu, jako należy na takiej kupie pierzin, to te łóżko od niej trochę tak wyglądało. I miała taki byfy, na którym były rozmaite fizymatynta, tam stoły jakieś figurki, nie figurki, żaden nie wiedział po co i to jest, ale to było całe zastawione takimi rozmaitymi rzeczami i potem jak się czytał o Śląsku, to było typowe do takiej śląskiej chopki. Baby rychtyk ze śląskiej wsi, a chopa miała z zewnątrz. I mój ojciec chodził do technikum do Gliwic, Masłowski, pięknie mówi po polsku, o wiele lepiej niż ja, bo mój ojciec ma rychtyk taki akcent, że żaden nie wie, że on jest ze Śląska. Uczył się w szkołach, potem na Politechnice, kaj go Lwowiaki uczyły, no ale
jak był mały, moja mama robiła też, nie? I to też jest dość ciekawe, bo jest Ślązok z poczucia, ale mój tata robił na bani, a nie na grobie. Mama robiła w szpitalu. To też nie było typowe, że śląsko kobieta nie ma w domu i że tak faktycznie to dziadki, starzyki się zajmują wnukami. No i to wyglądało tak, że no, sadzali mnie na topek, dawali mi nupę, żeby się nie pokidał, to miał lasnik, a jak już zaczną gadać, to się uczył wierszyków, jaki znak twój Polak mały. Dysonans można, ale to jest dysonans, co myślę, co go zna prawie każdy, co jest sam wychowany w latach 70., 80., jest 77 rocznik, a można i prędzej też. Wiecie, to wiele lat trwa, zanim zrozumiesz ta swoja większość, że jest trochę... Musisz się spotkać z tymi z zewnątrz, żeby o tym wiedzieć. Ja pamiętam taką sytuację z pierwszej klasy podstawówki, co do dziś dnia, jak widzimy Mariusza, to się z tego śmiejemy. Jak pani pytała w pierwszej klasie nas o warzywa i ktoś się zgłosił kalarepa, za chwilę go obeliba i no, wszyscy się śmiali, bo on ani nie znał polskich odpowiedników tych słów, nie? Jak to ktoś wychowany w małym śląskim miasteczku, jakim były reduktowe. I sam się zastanawiam, skąd mi się to wzięło, że mnie zaczęła interesować polityka. Ja miałem 6 lat już, jak poradził czytać i miałem 6 lat, jak już czytał Zeitungi, gazety. Mój dziadek dogadał o nim AIK i to zaraz powiem, czemu też tak śmiesznie my do niego gadali. To się temu nie umiał nadziwować. To był ojciec mojej mamy, ale to on mnie trochę do tego pchnął i to jest zaskakujące, bo to był prosty człowiek. To masłowscy byli bardziej wykształceni i bardziej obyci w świecie, a to AIK to jest ta osoba, co mnie chyba w tym najbardziej jakoś tam utwierdziła. Przypomnijmy, że pan prezydent z wykształcenia jest politologiem. Politologię mam jeszcze 2 podyplomówki, ale moje podstawowe wykształcenie to politologia. Ja o tym powiem, jako to też trochę z tą politologią było. Jeszcze o AIK-u. Czemu AIK? AIK nie chciał być dziadek, bo gadał, że on jest Ślązok, nie ma żaden dziad i żaden nie będzie do niego gadał dziadek i chciał od wnuków, żeby go dały do niego starzyk. Moja mama miała 4 starszych braci, także ja był z jego wnuków jeden z młodszych i to już było, tak już było zawsze, że wszystkie starsze kuzyny do niego gadali AIK, no ale jak któryś z nich był mały z tych moich starszych kuzynów, nie umiał powiedzieć starzyk, gadał AIK, kaleczył to i tak już zostało i on był do końca życia AIK, także potem odkrył Aika Turnera i różne, czy Eisenhowera, to zawsze mi się z tego śmiać chciało, że w końcu mówi jakąś historię, kiedy by się dało do tego, dokładnie, że to po starzyku, żeby się to dało do tego dokleić. I tak jak że godem mnie takie sprawy od zawsze interesowały. Ja był w 8 klasie podstawówki i był członkiem Parlamentu Dzieci i Młodzieży Województwa Śląskiego. Pamiętam, jak były pierwsze wybory samorządowe i były spotkania z kandydatami na radnych, to ja był taki mały łebły bajter z podstawówki i chodził na te spotkania i pytania zadawał. Wszystkich to zawsze dziwiło. Potem w liceum w Rydymtowach było ciężej, bo nauczycielom się to nie podobało. Że przyszedł taki, co wiecie, fiku na pyszczy, a dokładnie, to nie wiadomo co to, po co to robi i trochę mnie tak wysadzili na 2-3 lata, zanim mi to przyszło na zwrot. Na tyle to śmieszne, bo ja poszedłem do liceum na profil matematyczno-fizyczny. Matematyczno-fizyczny, tam był język angielski i na tym angielskim najbardziej zależało. Wtedy z matematyki matury nie trzeba było pisać i ja pisał maturę z historii. Chociaż jak chodził na profil matematyczno-fizyczny. Po pierwszym roku, że się obraził na moja matematyczka, pozdrawiam Panią Mapsaną. Na półrocze, że miał 5, na koniec pierwszego roku 3 i stwierdził, że się nie kalkuluje, to nie matematycznie, przynajmniej 4, że miał mieć na koniec.
ze średniej to nie. Ale myślę, że dobrze się stało. Ona jako nauczyciel wielu ludzi przygotowała dobrze do matury, chodzili na Politechnikę, a moja taka dobra koleżanka z klasy to jest doktorem matematyki, Monika dzisiaj, także to pokazuje, że to był dobry nauczyciel, no że ja tam nie spasował akurat do tego. A moja matka była pielęgniarka i się zawsze marzyło, żeby był doktor. Jeszcze w podstawówce, że wygrywał olimpiady biologiczne. Potem w liceum, chociaż właził na matwiz i się tego wcale nie uczył, to jak wystartował 2 razy w olimpiadzie ekologicznej, to Rożek wygrał jako pierwszoklasista z maturzystami, a w 4. klasie, chociaż jak się tego nie uczył, to był 3, bo mnie te rzeczy związane z ekologią zawsze interesowały i rok temu tak się stało, że je dostał w urzędzie bez to, że mnie to ja więcej pytań na ten temat zawsze zadawał niż ci, co się tym mieli zadawać. Zajmować. Zastanawiał, że się między prawem, zastanawiał, że się między ekonomią, ale wybrał ta politologia. No, ale Rzek był taki, jaki Rzek był, to złożył papiery do jednej szkoły, bo był święcie przekonany, że taki mądry, że się dostanę i się na te studia nie dostał. Uczył, że się zaocznie. Dobrze się stało, że się uczył zaocznie. No ale musiał iść do roboty, no bo wiecie, ojciec kazali, nie będzie siedział w domu i nic nie robił. Mój ojciec był naczelnikiem na banie w Raciborzu. Ich 3 lata przerobił na nastawni, wajchych na nastawni przeciepową. Potem mi się oczy zepsuły i już nie mógł dalej. Bestuż do dziś dnia mógł, no może uczyć z was wie, że ma problemy z oczami, ale Bestuż też nie mogła autem jeździć, ale te zaoczne studiowanie, dzięki temu te studia normalnie był w stanie skończyć, bo całymi miesiącami potem po szpitalach żeglował. Tu jest jeszcze jeden wątek, o którym bym chciał powiedzieć, bo druga rzecz, co mnie jakoś tam w tej polityce i takich zainteresowaniach umocniła, to był tata i taki konflikt pomiędzy nastolatkiem a ojcem. Takie typowe spięcie, bo ja do dziś nie pamiętam, jak mi powiedział, że pyszcza do telewizora i nic nie robię. Ja nic nie robię i się zaczął wtedy bardziej angażować w organizacje pozarządowe, chociaż wcale jeszcze nie wiedział, co to jest i po co to jest. Zresztą to jest taki dziwny do mnie do dziś dnia, bo ja potem całe lata w tym przerobiłem, że tego się nie uczy ani u nas w szkołach średnich. A jak mnie kiedyś poprosili, żebym miał zajęcia do studentów ekonomii na takim przedmiocie ekonomia społeczna, jak się opowiada o aktywności gospodarczej, fundacji, stowarzyszeń itd., to nie wiedzieli, co to jest w ogóle. Do nich trzeci sektor, stowarzyszenia, fundacje, o czym ja to do dziś dnia mamy jakieś takie luki wielkie, mi się zda w tym naszym systemie edukacji. Po studiach Rzek trafił do roboty do starostwa, ożenił się, przeprowadził się do Rybnika, urodził się Robert, mój synek ma już 21 lat we wrześniu, także już mam dorosłego syna i chyba zmierzła robota, mi się tam nie podobało w tym starostwie. W międzyczasie powstał CRIS, Centrum Rozwoju Inicjatyw Społecznych. To też taka ciekawostka, czemu wszyscy CRIS, a nie CRIS. W Rybniku i w powiecie wodzisławskim był taki projekt, za który płacili Brytyjczyki i on był o restrukturyzacji górnictwa. O tym, jak oni zawierali gruby w Sheffield i tak dalej. I szefową tego projektu była Sarah Kelly z Irlandii Północnej. I ona wymyśliła, żeby coś po tym projekcie zostało, to dobrze by było jakąś skupinę, jakieś stowarzyszenie powołać, co będzie ten temat kluczyło dalej. Takiego właśnie pobudzania aktywności obywatelskiej. No i jak się pojawiła ta nazwa, no to do niej to był CRIS, a nie CRIS. I tak już zostało po prostu. Wzięło się to stąd, że to baba była z Irlandii. Teraz się trochę potracił. Aha, dobra, już wiem. No i ja w tym CRIS-ie ja był zaraz w pierwszym zarządzie, jak to powstało. Trochę tak namaszczony przez ta Sara, bo ona mi jakoś, że się jej spodobał, że ją mam w
charakterze coś takiego, że o ta działalność będę walczył. No i potem Chris zaczął robić projekty międzynarodowe, europejskie i tych pieniędzy tam było coraz więcej. W takim szczytowym okresie to my 35 pracowników mieli i dostawali dotacje po 4-5 milionów złotych, jedna dotacja. Do dziś dnia się zastanawiam, Kaj miał rozum, bo ja weksle pod tym podpisywał. I jak mi kiedyś gadał, że prowadzi działalność gospodarczą i że to jest ryzyko, to ja znam takich, co zrobili tak jak ja i potem stracili auta, domy i tak dalej, bo te organizacje miały problem ze zrealizowaniem tych swoich projektów. No i jakże się zdecydował zwolnić z urzędu, z państwowej roboty i iść do organizacji. Miałem małe dziecko, porę miesięczne, to wierzcie mi, że całą moja rodzina, jakby mogła, to mnie na Gliwicki zawrzał. Że jest nienormalny, co ja to robię, a po co mi to i co to jest za pomysł. I jedyny, co stanął w mojej obronie, to był Ajk, to był dziadek. Bo dziadek, Ajk był urodzony, nie pamiętam, 1913 czy 1914, ale on pamiętał, jak to było między wojnami. On miał dużo takich szpetnych naleciałości po tamtych czasach. Śmiał się z Pepików, o Żydach szpetne wice opowiadał i tak dalej, ale śpiewał też takie pieśniczki, do dziś dnia ja próbuję znaleźć i za Chiny nie umie tego nikąd znaleźć, bo miał takie pieśniczki, co, no ja znam słowa, jakoś tam kąsek melodię, co zapamiętał z dzieciństwa i chciałbym się do tego kiedyś tam jakoś dogrzebać. Mam takiego kuzyna, można to oglądać, najstarszy mój kuzyn Michał Dragon jest taki też wesprośląski i to czasami się jakoś wspieramy w tym, ale to Ajk wtedy powiedział, co wy ryczycie po tym synku przed wojną, takich rozmaitych stowarzyszeń było pełno i to działało i to było normalne, jak ta Polska ma iść w stronę takiego państwa, jak to demokratycznego, tak jakby to miało być, to będzie działało normalnie i po co wy się nerwujecie na niego. Nie? I on mnie bronił wtedy, nie? To też był do mnie to było do mnie zaskakujące, w sensie takim, że to mi pokazało, że, i to jest następna rzecz, co tu zapisano, że Śląsk, tak jak my go rozumiemy dzisiaj, jak jest pokazywany w telewizorze i tak dalej, to jest w dużej mierze robota komunistów niestety. Że to jest taki wykreowany obrazek związany z grubami i on jest nie całkiem prawdziwy. Gadał, że ja się czuję Ślązokiem, a mój tata robił na banie, mama robiła w szpitalu, w lazarecie. Bracia, mamy, no jeden z nich robił na grubie, dziadki też nie robiły, starzyki też żaden nie robił na grubie, a ja się czuję Ślązok. A ja mam, moja druga baba, no ja wiem, że to jest na Śląsku studa, ale jest drugi raz żonaty, tak po prostu jest. I też o tym, takie życie i też o tym godą, bo moim zdaniem o tym trzeba dać otwarcie, żeby to jakoś tam odczarowywać. Ale no Dorota to urodziła się w Rybniku, córka Bergmana i my są pobrani wiele, 5 lat. Się obrazi, że nie pamiętam. Nie, że dobra, ale 2 lata temu idziemy kańś i jak będą, po co będziemy naokoło płyć na przyjmowni. I Dorota się mnie pyta, a gdzie ty mnie chcesz zabrać? Jak ktoś, kto ma prawie 40 lat, się wychował w Rybniku, może nie wiedzieć, co to znaczy na przyjmu? Może. I może być to cera od górnika i nie będzie tego wiedzieć. Gadam o tym, bo Śląsk i Gruba to nie ma to samo. I w ramach tych całych procesów transformacji, odchodzenia od węgla, mieliśmy też takie spotkanie do urzędników robione przez jakoś tam grupa ludzi z Warszawy, żeby było śmiesznie. Ale to wiecie, o czym była największa dyskusja wśród ludzi w moim wieku? O karcie G, o karcie górnika. Czy to było sprawiedliwe, czy to nie było sprawiedliwe.
czy to było dobre, czy to nie było dobre. Bo ja, żeby pamiętam to do dziś dnia jako bajter, żeby sobie moi rodzice jak chcieli kupić pralkę automat, to musieli prosić brata od matki, żeby się dało kupić automat. Czy oni byli gorsi, jak nie robili na tej grupie? To są takie rzeczy, o których my też zrobili jakoś śląski krok na tym i udowodnimy, że tego nie ma. A moim zdaniem dobrze o takich rzeczach gadać. Jak się tak, kiedy zacznie tą historią naszą interesować, to największy problem jest taki, że żaden nie zna tego. Ja to powtarzam jak mantra, ale jak się godo, że Reginek, który był proboszczem, drugim proboszczem, odkąd był nowy kościół, na który dzisiaj godamy bazylika, no to Reginek przeca był zwolennikiem państwa górnośląskiego i jeździł do czeskiego rządu, żeby popierali taki pomysł. Nie? To wtedy przegrało w ogóle w referendum, takiego pytania nie było, ale my mieli w Rybniku takiego proboszcza, co walczył o takie rzeczy. Dzisiaj praktycznie żaden poza entuzjastami tego tematu nie mamy nawet jego ulicy. Ja wczoraj my mieliśmy gości w ramach programu Lead Air o czystym powietrzu i były też warszawiaki. Była pani wiceprezydent Warszawy w Rybniku i my różne rzeczy im pokazywali. To my także żartowo, wpętnie można trochę, ale właśnie gadał o tym, że Janek Lubo zruszył ten temat, że w Rybniku jest ulica Kazimierza Wielkiego. No Kazimierz Wielki, wiecie, jakie są orle gniazda. My wtedy z państwem polskim nic nie mieli wspólnego. Do Polaków to jest król wielki, ale Czechy czy Niemcy go miały za bandytę, bo on robił taki rajzy na te tereny. No i Rybnik i Pszczyna puścił z dymem, spoleł te miasta doszczętnie i wybił kogo się dało. No i Lubos, pamiętam, że chyba 2 lata temu zażartował, bo w Niedobczycach jest Kazimierza Wielkiego. Ciekawe, czy warszawiaki nazwą jakiegoś niemieckiego pacyfikatora Warszawy jedna z ulic. Wiem, że to jest na wyrost, fez na wyrost, ale Otwiera oczy. No. otwiera oczy, ja. W sensie my się musimy zacząć zastanawiać też na tym i wracać. Ja teraz po operacji oka, że nie mógł czytać przez 3 tygodnie prawie, bo musiał w ogóle leżeć gębą na dół i słuchał audiobooków. No i puścił, że chce Narynturm Sapkowskiego o husyckich wojnach, ale nim, że kto zaczął słuchać, to se puścił na YouTubie recenzję. No i był czerwony jak pultok, jakże tej recenzji posłuchał. Bo synek godo, że to jest fajna książka, fantastyczna, nie bardzo historyczna, a jak to jest historia, to nie ma naszą historię, to jest czeską historię. Narynturm w całości się dzieje na Śląsku. I w granicach Śląska takiego, jak jest i historycznie, i w dzisiejszym państwie, to? Nie wiem, oni tak gadają, że my sami tak gadają, że my są jakaś na boku, nie? Inni to nie ma naszą historia. Jak spytacie o ta kapliczka urbana przy psychiatryku, czy chociaż było wydarzenia z czasów II wojny światowej w naszym szpitalu psychiatrycznym, to też mało kiedy wiem. No ta największy pogrom husytów chyba, co był w wojnach husyckich, to się skończył w Rybniku, bo oni gonili od żoru, oni uciekali na Gliwice. I tu jak budowali ten lazaret, szpital psychiatryczny, to przecież tych kości odkopali wtedy no masa. Nie? Że bez to też, że kurhan na tym kurhanie stoi dzisiaj ta wieża. Kerry to wie w tym mieście. A nie to czasem przypadek z czasu wojny 30-letniej? Nie, to jest z czasu wojennych husyckich. Kamień jest na nim pisany. Aha. Kamień to jest A to też jest fajny wątek, nie? Bo można czegoś nie wiem. I to też jest kolejna rzecz, co ja po tym spotkaniu wezna
i będę szukał i sprawdzał, jako to w tej naszej historii było, bo my się ją nie uczymy. My w Rybniku mamy te lekcje regionalne, ale tego jest za mało. I tu przechodzę do następnej rzeczy. Poza tym to może być takie miejsce przechodnie. Tam mogą być warstwy różne. To Mhm. jest tutaj powszechne. Ja w sensie takim, że był jakiś kurhan kierował nagrobkiem i potem przy jakichś następnych Absolutnie tak. masowych pochówkach, że też to wykorzystam. I teraz chwila o tym. Wczoraj z tą panią wiceprezydent Warszawy byliśmy w Falencicach w szkole. Oni oglądali tam pompy ciepła, bo w Warszawie nie ma żadnej szkoły z pompą ciepła. Wycieczki z Polski przyjeżdżają do nas oglądać, jak my sobie z tym smogiem poradzili, że w takich w szkole mogę być, albo w przedszkolu, w takich budynkach, że my mamy takie instalacje. Ale ona się zapytała tych rektorek tam, czy dzieci gadają po śląsku. No i to, nie wiem, czy gańba było, czy jako, ale powiedziała, że nie, tak, dzieci to bardziej w swoim slangu gadają, że to nie ma wcale żadnej śląskiej. Można to jej, prawda, no, że te dzieci z tych naszych Falencic, a te dzieci z Warszawy w większym slangu gadają i to nie pewne tego. I śmieszna sytuacja też co tam miała miejsce. Stoły, worki, coś tam było pochowane. I ona się pyta, co to jest, tam stoi w kuchni, jakaś schronione, no, bioodpady. A co robicie z tymi bioodpadami? No, normalnie do kontenera na bioodpady. A ja się pytam te baby w kuchni, a to są oszkrabiny? Ja, to są oszkrabiny. Przyjeżdża jeden taki świniu, to bierę. Tej z Warszawy to tego nie chciała powiedzieć. Jak ja powiedział oszkrabiny, to zaraz jak był swój i zaraz inaczej go dał. No my to tracimy. Z tą babą w tej kuchni jeszcze tak pogadamy. Z tymi dzieckami chyba już nie. I pytanie, Durś się zajmuje językiem śląskim, ale jak nam się nie uda tego języka regionalnego po tych wyborach załatwić, to tego nie będzie, bo można już je za nie skoro, ale trzeba przynajmniej próbować. I ja mam takie wrażenie, że Śląsko-Gotka to będzie mem, ale ja, jak godą mem, to nie myślę o takim głupkowatym obrazku z napisami, ale mam na myśli mem to, co on znaczy naukowo. Mem w sensie, tak jak jest gen, kiedy się dziedziczy, którego się nie da wydubać, tak się gada, to tak samo Dawkins stworzył takie pojęcie mem, czyli taki kod kulturowy. Wiecie, bo to jest tak, że jak powiecie Gorolowi wodzionka, to nie znaczy nic. Ale jak powiecie komuś w moim wieku wodzionka, no to on zaraz czuje zapach. To jest ten mem, to jest taki, ja dokładnie, zaraz ci zapłonią w głowie i tak dalej. I to jest ten mem, czyli taki coś, co wyzwala wspomnienia, jakiś tam przekaz tożsamości kulturowej. I jeszcze pora lot i nam z tego śląskiego zostaną te memy, to znaczy napisy na koszulkach, czy taki krótki hasła, zdania, które my będziemy wiedzieć, co sam mieszkają, co to znaczy i w nas to będzie wywoływało wspomnienia, ale teraz potem zostanie. Nie chcę, żeby tak było, bo o tym, że to jest smutne, ale też... To jest w ogóle osiągalne, żeby tego, skoro my w tej chwili Ślązacy są podzieleni, czy to jest w ogóle język, czy to jest, proszę pana, czy to jest gwara. I teraz myśli pan, że to jest osiągalne, ja myślę, że to jest za słaba ta społeczność, która by chciała, żeby to był język. I tak jak pan powiedział, to jest przegrana sprawa chyba już, nie? I oni powiedział, że to przegrane. Jak na Uniwersytecie Śląskim w tej chwili silna jest grupa, która oczywiście, która zauważa pewne cechy, które sprzyjają temu, żeby to było uznane za język. Ja zauważam, bo Kut zaczął coś robić tak naprawdę i mu się nie udało, nie? To teraz mamy taką twardą grupę, no to może
właśnie pan prezydent to w przyszłości załatwi. Ja wierzę. Ja. Wszystkich nauczę go. Nie. Powiedzmy, popchnie pan to dalej, bo ma pan takie powiedzmy perspektywy. Jednak jest pan politologikiem i w tym kierunku pan idzie. No to my teraz mamy taką zachciankę, żeby pan to obronił. Ja bym chciał, żeby to było jak, tak jak kulka śniegu, że to się zacznie oblepiać i tego będzie więcej i Bo więcej. ja jestem za. I chcę wierzyć, że to jest możliwe. Zresztą ci, co się językami interesują, to wiedzą, że z czeskim było trochę podobnie. To nie jest to samo, ale Czyli czeskim językiem. Bo z hebrajskim jeszcze trudniej, nie? Właściwie. Przepraszam, zróbmy może tak, niech pan prezydent dokończy, a potem pytania na koniec. ale ja dopiero pukarki powiedziałem. Prosimy na Ja się zrobi nieskoro. Ja bym chciał iść na Rusinkę dzisiaj. Ja wiem, że to jest członek Rady Języka Polskiego, a nie Gotka Śląską, ale tak 3/4 na szóstą by chciał skończyć. w bibliotece. Dobra. W planach aktualnych teraz. Nie, o polityce i obiecam, że o polityce to nie ma tref, To nie jest wiec wyborczy. To nie ma tref wyborczy. Następna rzecz, co chciał powiedzieć, to jest trochę o polityce. To ja o tym, czemu Ślązoki są taki właśnie mało aktywne. Ślązarni. Ja nie wiem, czy Ślązoki. Ja się z tym, no właśnie. Ja jestem ślązaczka sobie. Co to? Ślązoki cię kochają. To baby pomiędzy babami. Ja sobie przygotował taki wierszyk po polsku. Lukrecjusza, rzymski poeta. Miło w czas burzy morskiej, gdy życia sam nie narażasz, patrzeć z brzegu na trudy wichrem gnanego żeglarza. Nie stąd, że cudza męka radość ci może przynieść, lecz że przykrość widzisz, które gdy zechcesz, uminiesz. Miło też walkę mężów oglądać w wielkich bojach, gdy z daleka bezpieczna całość i wolność twoja. Czemu to czytam? Ja, jakże zacznę studiować, to na socjologii nas uczyli na to nie zaglądaj, bo to o ateizmie, to nie ma o Śląsku. O Ślązokach to jest zaznaczone. O próżni socjologicznej. Próżnia socjologiczna, czyli takie zjawisko, co zostało zdefiniowane przez socjologów, że było w PRL-u, że ludzie funkcjonowali w rodzinach, ale się nie angażowali w państwo, że państwo było cudze, a państwo było fuj. I ja myślę, że Ślązoki cały czas są w takim miejscu. Że cały czas nie za bardzo wierzą w to państwo. Że to, co jest w tym wierszu trochę, że my się wolimy nieraz obrócić i podziwiać na swoją rodzinę i na swój własny interes, a nie angażować w sprawy jakieś publiczne, społeczne, w działanie na rzecz innych. I to po pierwsze z kuli historii tak jest. Bo te wielkie zakłady przemysłowe tu zawsze tak było, że tu sam rządził cudzy. Nie? No, kiedyś to byli ludzie, arystokracja niemiecko, bogate Prusaki, Donnersmarck i tak dalej. Potem przyjechały Gorole. Ja wiem, że to jest wielkie uproszczenie, ale taki awans społeczny tych rychtyk naszych był dość słaby i był ograniczony. Czyli Śląsko krzywda, Śląsko bieda. Po części ja, no żona się w pewnym momencie skończyła, a my się śmiejemy z Polaków, że z Goroli, że se kultywują jakieś tam powstania, a sami Nikiery takie rzeczy podobne robią. Ale Gorzula jest nawet powiedzenie. Są przykłady jasne. To się żyje przed świat. Tak, to jest takie Śląskowy środek. też. My na Śląsku chyba, który to... Taki smak, nie? Ja teraz tego nikt nie rozumie. A druga rzecz jest taka, że mnie się zdarzy, że to państwo nigdy nic nie zaoferowało. I to jest... Już godą o tym od lat 90. Godą o tym od lat 90., że jakby ta Gotka Śląsku, jakby te nasze rzeczy, w które wierzymy, były bardziej uznane, to też byliby w większym miejscu. I tu mam na telefonie
Ja nie wiem, czy o tym wiecie, ale według indeksu Pedersena, indeks Pedersena pokazuje, jak ludzie zmieniają zdanie w wyborach. To nasz okręg wyborczy Rybnik to jest drugi najbardziej niestabilny w całej Polsce. Nie? My się śmiejemy, że przecież kabel na drugą stronę, ale w naszym okręgu wyborczym w 2011 44,89% ludzi głosowało na Platformę, a w 2019 48,28% na PiS. Swing States. Swing States, no ale to jest za dużo tłumaczenie. Dużo jak słyszy swing, to im się zaraz kojarzy z całkiem większym doniem. No, Swingersi. ale o tym powiem. A swing znaczy huśtać po angielsku. Że to jest, że my są takie miejsce, kiedy te polityczne poglądy się zmieniają i ja sobie myślę, że to bez tego, że ludzie głosują przez geld, tak? Przez to, co się im opłaci, a nie przez wartości, w które wierzą. I to jest smutne, że my jako Ślązoki se nie wybudowali takiego jakiegoś stałego odnośnika. No i tam pani mnie pytała, może by poopowiadał, jak to widzę i tak dalej. Znaczy ja, jak myślę o tym, co nas czeka, to ja najbardziej jednak wyzwania widzę nie w tym języku śląskim, ale w tym właśnie, co się stanie z górnictwem. To mogę się to wydawać sprzeczne z tym, co rzekł prędzej, ale jak tu nie będzie pomysłu gospodarczego na nas dali, to tam będzie coraz większa bieda i będzie nas coraz mniej, ludzie będą wyjeżdżać. Ja jestem z Reduktów. Wiecie, do mnie Rybnik to jest coś. To był awans. Jak kiedyś jest z Rybnika, to do niego awans to jest pojechać do Krakowa, Wrocławia, można do Katowic, oby do Katowic, bo Katowice liczba ludności tracą o wiele bardziej niż Rybnik. Jak my się sami nie wymyślimy na nowo, co sam może być tą przyszłością gospodarczą, jak to zaś będzie tak, że to kiedyś centralistycznie z Warszawy nam będzie próbował dać, to się nie mogę udać. Nie? To jest ogromne wyzwanie, ale myślę, że one jest nawet bardziej kluczowe niż ta śląsko-gotka, ale one się uda też, jak będziemy szanować tych, no bo te gruby, te pieniądze z tym związane, to też trzeba powiedzieć, że te miasta zbudowały. Nie? Bo my, Gorole, często na nas zaglądają trochę z taką wyższością, że śmiesznie godamy, że nie łuki i tak dalej. A ja kiedyś napisałem taki felieton, co się tam nawet do jakiegoś konkursu ogólnokrajowego dostał do finału, o tym, że Ślązoki też mają taki obszar. Nie? Że wiecie, korwy, ciaprok, okna miał niepomyte, baba zmazano i tak dalej, i tak dalej. I to tyle razy słyszał w swoim rodzinnym domu, jak się ciotka z Gdyni przyprowadziła, że ona myje okna 2 razy w roku, no a wszystkie inne baby na drodze myły okna co najmniej rozmiesił, że to ciaproczkę. Kaj to Tadek przywiózł taką babę. Ja mam nadzieję, że Krysia tego nie słucha. Ale nie jedna taka historia, tak samo kultura techniczna. Nie? Zresztą ja mam sekretarka, pochodzi z Małopolski i z Basią se tak docinamy. I kiedyś powiedział o tym, że jak wyście u was chłop łaził do wanny raz w tygodniu, to u nas co wyjechał z gruby, to musiał wziąć ta brauza, bo by nie poszło dalej. Ona się mnie pytał, a gdzie to chodziło? Okąpać się. Nie? Ona mówi, nie, wykąpać, bo wy chodzicie się wysrać czy osrać. To jest taki widz, ale do dziś dnia te przekomarzanki do dziś dnia są. No, ale dobra, bo będziemy się koncentrować nie na tym. Przepraszam, pana zapytam, czy mamy w Rybniku, no konkretnie, jak będziemy tylko utyskiwać, co mamy i co mamy zrobić, ale nie będziemy działać, to ja zapytam, czy jest jakaś taka silna ekipa w Rybniku na przykład,
która by się za to w końcu zabrała. Bo summa summarum Pan powiedział, że Pan jest Ślązakiem po polskiej stronie, ja to samo, bo mój dziadek też walczył w trzech powstaniach i my się musimy najpierw określić, czy my chcemy być Polakami w ramach, to znaczy Ślązakami w ramach Polski i teraz czy ta ekipa taka istnieje i my się tam włączymy do tego, żeby coś zrobić. Nie tylko patrzeć, bo nas tak traktują, a na Warszawkę czekać. Nie, tu musimy zacząć działać. No to proszę. Ale takich ekip w Rybniku rozmaitych jest wiele i to też jest problem, że te śląskie środowiska są podzielone i że się nie umieją dogadać. I to jest też jest taka rzecz, że my z jednej strony jako Ślązoki z Polaków się podśmiewamy, że sobie nie potrafimy poradzić z tym, z tamtym, a sami akurat tym, co jest najbardziej istotne, to robimy genau tak samo, jak nie gorzej. Dobra, jak będziecie chcieli mnie o coś spytać, to się mnie spytajcie. Jest jeszcze jakiś tam, jeszcze jeden cytat właśnie z Rusinka by chciał wam pokazać, żeby to jakoś spuentować. Znaczy, bo mnie nie interesuje śląski separatyzm. W sensie takim, że odrywanie Śląska jako odrębnego państwa i tak dalej, do mnie to jest głupota i nie warto. I to jest jeden z powodów, czemu ruchowi autonomii Śląska się nie udało. Znaczy oni nawet nie mieli takich pomysłów, no taką łatka im dali, nie? Że oni, tego się już nie do cofnąć czasu i tego się nie do się odczarować. Wiecie, autonomia województwa śląskiego była wzięto bezprawnie dekretem Bieruta i to jest rzecz, do której Ślązoki się chciały odwoływać, ale ta rzecz to jest stracona. Do tego się nie dowrócić i to jest największy problem. To znaczy pokazać jakiś jeden taki cel albo jedna taką rzecz, co nas łączy, co by nas poradziła nas wziąć do kupy, żeby my o to zaczęli dbać zusammen jako Ślązoki, żeby my to jakbych wiedział miał ta propozycja, to bych ją miał na sztandarach wyborczych, nie mogę. Ja gadam o potrzebie, a nie o tym, że ja mam proste rozwiązania na wszystkie tematy, bo w tym temacie takiego rozwiązania nie mam. Ale liczę też na to, że jak będę o tym gadać, to się znajdzie jeden taki, co to pokaże. No, chciałem jeszcze trochę pogadać o takich różnicach, które ja widzę między śląskością a polskością, bo one są nie w kuchni, nie w jakimś tam obyczajowości, że my mamy, nie wiem, jakiś tam polterabend i inne taki trochę z germańskiej kultury zaczerpnięte, ale ja też mam takie wrażenie, ja sobie tu zapisuję, to też wiem, że to jest fest gruby temat, ale powstanie śląskie, powstanie warszawskie. Ja nie znam ani jednego Ślązoka, który powstanie warszawskie umiałby powiedzieć od tak super bohatery i nie miał refleksji nad tym, że tam różne rzeczy się działy i czy ta ofiara była tego warto czy nie warto. Chociaż mój ojciec zawsze też był taki propolski i ten polski propagował i tak dalej, to w takich kwestiach związanych z dumą narodową, czy z tym, czy te ofiary należy jakoś tam upamiętniać, czy ta cała celebra jest potrzebna, to myślę, że my się fest pod tym względem różnimy w wychowaniu, które otrzymujemy w rodzinie. A druga rzecz, to tak już zupełnie na koniec, to jest dystans. Że pod tym względem Ślązoki są bardziej podobne do Czechów i bez też mnie rozna tych Czechów lubimy zaglądać, bo i takie spędzanie wolnego czasu, że sobie wezmę piwko i się bardziej rodziną zajmuje i swoimi sprawami jedną bliższą, bo też Czechy to jest państwo małych miasteczek i ta śląska tożsamość jest rychty blisko temu, ale nie ma równości między Ślązokiem a Czechem, chociażby ze względu na religię i na dużo by na ten temat też szło opowiadać,
ale na koniec tego mojego wywodu, i to trochę będzie też zaproszenie, jakby kiedyś chcieli na Rusinka, cytat z jego książki. On jest związany właśnie ze Śląską Gotką i z ministrem Czarnkiem. Ja nie wiem, czy wiecie, że Czarnek zabronił używać w podręcznikach słowa rodzice. Bo nie wiadomo, czy to nie są dwa chłopy albo dwie baby. Ja nie żartuję. To takie autentycznie, że trzeba używać tata, mama, ojciec, matka, a że nie mogą być rodzice. Rusinek w felietonie napisał: natomiast Bernadetta Prandzioch, śląska pisarka i psycholożka, zaczęła się niepokoić, co będzie, kiedy pan minister się zorientuje, że na Śląsku nie mówi się rodzice, tylko łojce. I to cię jako puenta, że my się poradzimy z tego śmiać, że chociaż są nam to rzeczy dalekie, obce bardzo często, ale to też mamy do tego taki swój własny dystans i to jest w tym Śląsku też fajne. Dziękujemy bardzo. Podsumowanie było świetne, może jeszcze do tego może inne słowo macierz zaczyna i też ludzie matki, albo z tym ojcami. Ojczyzna i macierz. Ja? Ale to też to jest ciekawy temat, bo do mnie słowo heimat, ja go nie słyszę w domu. Nie? My tak nie gadali, że to jest nasz heimat. Nie? I to też jest taka rzecz, że próbujemy, bo my heimat rozumiemy, nie? Że to jest ta moja rodzina, a te najbliższe otoczenie, to co jest do mnie najbardziej ważne, a nie jakaś tam ta stolica daleko i te... Bo to chyba jest takie śląskie, że nie trzeba godać, trzeba robić i po prostu jak się coś czuje, to się czuje. No właśnie, to jest wewnątrz człowieka. Pytania. No dobrze. Powiem Panu szczerze, jak przyszło Pana obejrzeć, a właściwie posłuchać, bo żeby był ciekawy, czy Pan będzie gadał, czy będziecie gadać po śląsku, czy będziecie gadać tak jak wszystkie wyamtry, co one są Ślązokami, jak tego jest potrzeba, a tak w rzeczywistości to dają czystym językiem polskim. Ale że się bardzo miło został zaskoczony, bo Wasza gotka mi bardzo blisko. Mogę jedno, ale ja pierwszy raz publicznie tak długo gadał. Wiecie, na pierwszy raz jak mnie prosili, jakże był aktywny, bo ja tam był w ciele doradczym jakiegoś Komorowskiego i tak dalej, jak mi zawsze go dali, powiedz coś po śląsku, ja się zamykał, nie mnie było głupio, bo ja się czułby afa wzorowy, na zasadzie, ja teraz wam powiem coś, hi. Długo mi to trwało, zanim że się nie przemógł, nie? Ja podziwiam synków takich jak Krzysztof, że mu to tak lekko idzie. Bo Nie ma gańba godać. No, że mu nie ma gańba godać i że mu to tak lekko idzie, bo ja się muszę nieraz zastanowić, jakby był w domu, by godał z bratem, to by mi to szło leksze i więcej śląskich wyrazów bych na pewno użył niż teraz. Tylko wie pan, co ja Chciałbym uważam, jeszcze że jedna rzecz. Pan tu o grubach dodał, że gruby to nie nosiło, zgadzam się. Gruby zostały wylansowane, został wylansowany taki specyficzny twór po czasach już słusznie minionych, jak się dzisiaj to nazywa, żeby ludzi zagnać do roboty i tak dalej, i tak dalej. I uważam, że jedna rzecz, która się komunistów, trudno ich nazwać komunistami, ale tym ludziom, którzy przyszli po roku 1945, którym się udało na Śląsku, to udało się im zniszczyć coś takiego, co na Śląsku istniało jeszcze do początku lat 50., czyli była tak zwana wielkoprzemysłowa klasa mieszczańska. To była bardzo, bardzo ważna rzecz. I tam była ta prawdziwa śląskość. W tej wielkoprzemysłowej klasie mieszczańskiej bądź niejaki eket Zabrza. To wszystko, to był ten rdzeń mieszczaństwa śląskiego, ta kultura śląska, która moim zdaniem bardzo fajnie korespondowała z wsią śląską. I to się ten sposób życia, styl życia,
chodzenie na spacer, chodzenie do szynku, pogoda w szynku, hop z hopem, szkata pogra, z niego się ułoży świnia. I ten styl został bardzo umiejętnie zabity, zniszczony. Jeszcze w latach 50, w latach 50 jeszcze to szło, ale wraz z tym odpływem Ślązoków, z tych miast wielkich, to na Dreni Północnej Westfalii, razem z nimi to odpłynęło. No i dzisiaj mamy pustkę. Ja się z tym zgadzam, aż mam łezki w oczach. Znaczy, bo to jest ciężko zrobić, ale mnie by się marzyło, żeby się udało stworzyć takie rzeczy na to. Nie? Znaczy, to nie da się tego zrobić. Ja panu powiem, dużo zanikło. Historia się po prostu już historia się już nie powtarza to tak samo. No, może być coś podobnego, kreować nowy styl, ale ten typowo śląski, taki, także bym chodził do kościoła, hop z babuszą per arm. Potem szli, chłop się napił piwa, baba się napiła oranżady. Czy wiele innych rzeczy, które jeszcze pamiętam ze czasów wczesnego dzieciństwa, czy to, co mi opowiadali, czy ta atmosfera w Czerwionce na Familokach, czy ta atmosfera familokowo, to wszystko, no niestety, odeszło. Ale tego się nie da. To jest skutkiem postępu technicznego. Nie. Tak samo jak jedni się oburzali, bo w Rydutowach dworzec kolejowy oburzili. Nie? No ale ja teraz godą ze synkiem i synek mi godą, no słuchaj, ja w aplikacji kupuję bilet, wiem o kiedy pociąg pojedzie, wiem do kiedy mam siednieć, więc kto ci tam na ten dworzec pójdzie? Ale to nie ma to samo. Kto ci tam Bo pójdzie? Pan gadał o rytuałach. Ale O no tym, to że żeby ludzie- mieć jakieś poczucie swojej tożsamości, to pewne rzeczy trzeba Że pani nie umie przebić Nie właśnie. mogę się przebić, no trudno. Niech się Tak, pani bo to jest taki temat nas, dotyczy, bo ja też jestem urodzona Ślązaczka z dziada, pradziada. Ale to zanika. Gwara zanika. A dlaczego? Są małżeństwa łączone, jest Gorol i Ślązoczka. I pewnych rzeczy nie przeskoczysz. Dzieci w szkole mówili językiem literackim i w domu też trzeba było mówić z dziećmi nie po śląsku, nie, już to nie wolno, ale żeby sobie w szkole poradziły. Bo na przykład w Raginie II mam kuzyna, który w rodzinie, mama, tata, babcia, dziadek mówili tylko po śląsku, więc on miał problemy w szkole. Dyktando to on wpisywał śląskie dzieci słowa. po latach przecież to. Także to nie jest W kulturze mieszczańskiej, kultura mieszczańska istnieje w wielkich miastach europejskich do dzisiaj. Na Dreni Północnej Westfalii i tak dalej. Co nam że my nie mamy swojej elity w Rybniku. Nie? Tak faktycznie. Nie mamy nikaj elity. Jak się na więcej zastanowicie, popatrzycie, że nie mamy nikaj elity. No i nie będzie. No nie wiem, jak powiemy, że nie będzie na Ale po prostu to nie jest tak prosto powiedzieć, no ktoś by musiał to zacząć tym dyrygować. Czy my to możemy sami zaczynać, próbować. No, nie? W sensie, bo my jako piony... te spotkanie do mnie to jest taką małą kropelkę. Ale jeżeli o coś Trzeba wiedzieć, powiedzieć, jak to ukryć po prostu. Wiecznie to powiem, jak to temat. Jak zista. Dobra, niech pan coś powie, bo Ja mam taką myśl ogólnie teraz, bo my tam pora takich bab i chłopów mamy, tylko my sobie ich nie szanujemy. I to jak my się spieramy, czy jest elita, czy jej nie ma, czy się da dowrócić, czy nie, to my sobie musimy to też uczciwie powiedzieć, że jak sobie tego nie wypracowuje, albo jak my już sobie coś wypracowali, to sobie to szanujmy, a nie skreślajmy. No, dyktant Jak śląski mamy byłby dyktant, jak wszystko. mamy europosła Kochuta, No, jak mamy właśnie. Maćka nie? Kopca, Tak. tam inny. I takich, którzy chcą i którzy robią. I to jest ciężko. No, Robią, to sobie ich szanujmy. Nie? A też wspierajmy, popierajmy, głosujmy. No, pewnie. Apelujmy na tych, którzy są możliwi. Sądzicie panowie, że jak nam państwo nie pomoże, to co przysługuje każdej mniejszości etnicznej
w każdym kraju unijnym, jeśli państwo nie obejmie ochroną tej mniejszości, no to my znikniemy tak jak cukier w herbacie. Ja się zgadzam. Znaczy, bo to jest tak, że jest za nieskoro, żeby to zrobić całkiem obywatelsko. Ja, jak z Józefem my się zaczynali spotykać i ta skupina dusz zakładać, ja był z organizacji, co pieniądze pozyskiwała cały czas na zewnątrz. No, żaden nie dał. W sensie, że my granty dostawali europejskie, prywatne, rozmaite. I gadał Józefowi wtedy, trzeba też tak to robić. Ale dzisiaj są już to nie, bo to by było za małe. Fajnie to robić, to mogą być całkiem fajne przykłady, ale bez takiego systemowego, zielonego światła nie poradzimy. Nie. Bo tak my tu gadali przed chwilą, że język czeski, język litewski, ale co? Tam państwo to wzięło. Szły potężne pieniądze odrestaurowania tego języka czeskiego. Natomiast my tutaj w tej chwili zderzymy się ze ścianą betonu. To młodzi ludzie, no wiadomo, jest wielkie parcie języka polskiego w internecie wszędzie, no więc tacy ludzie jak my, no jeszcze żyjemy, no ale za niedługo. Ale to jest tak, że My jeszcze mieli upa, starka strażnik, ciotka Hitler, ciotka Stolaja. To też jest rzecz, jak Rzek opowiadał, to się zastanowił, czy tego nie powiedzieć. Szwagier mojego Aika, dziadka, to był Helmut. U nas to był zawsze Helmut. Jak mnie kiedyś listonosz spytał, kaj mieszkujałem, takie, taki Helmut, ale jaki Jan. Normalne imię, to było bardzo popularne. Albo Frida. Moja też. Ale w papierach, on miał w papierach wpisany Jan, ale żeby... Wiadomo, ale tak, my tu przed chwilą powiedzieli, to wszystko się wiązało na ta kultura wielko przemysłowo-mieszczańska. Imiona, no wszystko, no dzisiaj tego nie mamy, koniec. To już teraz nie ma się do tyłu, co oglądają. No tak, ale dyskutujemy, nie dyskutujemy. Jak kupisz jakiejś społeczności, jeśli chce odebrać to samo, to się nie weźmie kultura. No i wtedy taką społeczność... żeby to nie poszło No tak. Dziękujemy. My jeszcze żyjemy, nasze pokolenie to jeszcze... A nie pan ja rzeczywiście przyjdzie na takie dyskusje. Jak mnie zaproszą, to przyjdę. No nie mogą co miesiąc, to było za dużo, ale co jakiś czas to tu się pogoda musimy, no. Dzięki takiej godce to tu się coś tworzy. Jak na przykład dzisiaj na internet uciekła, nie? Odpowiednie komentarze. Ludzie czytają, wiedzą, że się jeszcze po Śląsku idzie, że anten pogoda. No niech wiedzą, nie? No, na Śląsku. Dziękuję. To pięknie dziękujemy za ten tref. Już chciał powiedzieć, że to się wszystko nagrywało. Chwila. Żywino chciał powiedzieć, że dziękuję wam wszystkim, co żeście sam przyszli. I to się wszystko nagrało na mobilnioku, poszło w internety, także na Facebooku Demokratyczna Unia Regionalistów Śląskich. Na tej sajcie możecie sobie instalować nagranie. A za tydzień, w piątek o 16:30 sprzątamy na Cyna. Trzeba dbać o ten swój heimat, trzeba mieć do niego zoca. To zaproszony, też tam wszystko będzie wstawione. Dziękuję. A tak w którym miejscu się skierowano? No w centrum. Ja nie wiem, czy ją zdążacie. To cię przyniesa, co? Jutro mamy na przykład tu mieszać.